Ассалаумағалейкум. Құрметті халайық, сәлеметсіздер ма? Қазақтың қадірлі ақ сөздерін қастерлей білетін, әм күйдесе ішкенасын жерге қоятын халқым, мына алдарыңызда Алматы қаласы Наурызбай ауданының Арайатты ардагерлер хоры және Халықтар достығы әнби ансамблі. Ансамбльдің жетекшісі Қазақстан Республикасы Мәдениет Академиясының профессоры Құлымжанов Қанат. Концертті жүргізушілер Тұрысбеков Әмірхан. Қапенова Ғалия. Осы арай ардагерлер ансамбльдің орындауында хор Туған жер, қабыл алыңыздар.